most of you will be familiar with the well-known version of Oes Gafr Eto. Oes Gafr Eto, oes heb o dro ac yn y blaen. Gafr wen, ie. But this is different. Mae yna fwy nag un enghraifft yn Sir Fôn o ganeuon, beth ni'n galw ganeuon ymryson. In Anglesey, there are several examples of what we call competitive songs, in a way, where different people compete against each other to sing a song as fast as possible. You start on a fairly leisurely pace and then you speed it up as we go along. So I'm taking a huge risk in trying to sing a song. And pobl yn gwybod i bore yma, os dwi'n neud, where are they? They'll probably just sit there and they won't come up with them. Diolch yn fawr, Mitch o fanna. They probably know it better than I do. Beth fel hyn mae'n mynd. O, beth yw'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr am bod i'n pori, gyda chelyn gyda'r cloddiau clirw clarw, dyna'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr. Gafr las, bin las, bel am gyfon las, ystus y hydyn ac yn ffon las. Don't ask me to translate it. But it doesn't make sense in Welsh. O, beth yw'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr am bod i'n pori, gyda chelen gyda'r cloddiau clirw clarw, dyna'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr. Gafr gofyr gofel ac yn fon goch, ystus a hydyn ac yn ffon goch. O, beth yw'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr am bod i'n pori, gyda chelen gyda'r cloddiau clirw clarw, dyna'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr. Gafr ddyn, fel ac yn fon ddi, ystus a hydyn ac yn ffon ddi. O, beth yw'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr am bod i'n pori, gyda chelen gyda'r cloddiau clirw clarw, dyna'r achos fy garw flewyn man ymlaen, bar gafr. Gafr wen, fel ac yn fon wen, ystus a hydyn ac yn ffon wen.